ke maʻu ʻa e tui fakaʻosi eni ki he efiafi ni. Māʻuluʻulu ia ʻa e youth ʻa e Tausi Lelei. Ko ia ai mālō ʻaupito, everyone, for coming. You're more than welcome to stay behind and finish off your whatever it is that you're having. Mālō ʻaupito. Māʻuluʻulu time. pea mo e fēmili ʻeiki. Ngataʻanga ē, ʻai atu ha kiʻi fakalaulau ki he fakamālō. Muʻomuʻa atu ko ha fakafetaʻi, fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi. Pea ko ʻene tauhi ʻofa ʻoku fai ki heʻetau moʻui ʻo pisi ʻakau. Ka tau lavaʻi ai ʻa e pongipongi ʻa e pō fakaʻofoʻofa. ʻIkai ke ʻi ai ha lea ʻe maʻu ʻi he fakamālō ia ʻoku mou meʻa mai ʻi he efiafi ko eni, ʻi he fakatangi ʻoku fai atu ʻi he Potungāue Talavou, Siasi Konisitūtone Tauʻatāina ʻo Tonga, Palesipiteli. ʻIkai ke lava ke fakamatalaʻi ʻa e fiefia ʻoku ʻi he loto ʻo e motuʻa ʻaho. ʻI ai ʻa e papālangi naʻe ʻeva atu ki he māketi Talamahu, ʻene meʻa ʻo tuku mai ʻe Siaina, ko e Siaina fakamomoho, ka ko e hopo. Ka ʻoatu ʻa e tangataʻeiki papālangi, ʻeke atu ki he fineʻeiki fakamāketi, "What's that?" Talaange ʻe he fineʻeiki, "That's a banana." Talaange ʻe he pālangi, "What's that?" "That's a banana." Talaange ki he hopa, "What's that?" Talaange leva ʻe he fineʻeiki, "That's the big brother of banana." ʻI he ʻaho ni, ʻoku fiefia hoku loto ke fakamālōʻia e ngaahi siasi, e ngaahi kautaha, e fāmili, pea mo e maheni, ʻoku mou meʻa mai ʻi he fakatangi naʻe fai atu, pea mei he Potungāue Talavou, ko kimautolu ko Banana Tanu. Ko kimoutolu Big Brother ko Banana Tanu. ʻOku ou fiefia ke fakamālōʻia e ngaahi siasi ʻoku nau hūfia ʻa e malumalu ʻo e fale, nau talia ʻa e fakatangi naʻe fai. Siasi Uēsiliana, Siasi Tonga Tauʻatāina, ʻIsileli, Katolika, Māmonga, Penitekosi, mou hūfia mai, mou talia ʻa e fakatangi naʻe fai. Pea ngaahi kautaha, CS, pea ki he P-World School. Ko kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai, lava ke tau lava ʻa e fakatangi naʻe fai. ʻIkai ke lava ha taha ia ke tuʻu tokotaha. ʻIkai ke ʻi ai ha toʻa ke ne lava tuʻu tokotaha. Ke ne lavaʻi ʻi hoʻomou fotu. ʻIkai ke ʻi ai ha lea lelei ke fai atu kiate kimoutolu, fakamālō. Kiate kimautolu, Tonga Tamasi, ʻi he siasi. ʻOku mau kiʻi siasi siʻisiʻi, toki taʻu 25 taʻu eni. Ka ko ʻemau fakaʻamu, fakaʻamu pē ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko ʻemau fakaʻamu ki hoʻomou ʻofa. Ka ko hoʻomou fotu mai ʻi he ʻaho ni, ʻikai ke lava fakamatala. And I thank you very much, everybody, all the non-Tongan speakers that's with us here tonight. We're so grateful for your pledge and for your love. Kole fakamolemole atu, is there any inconvenience ʻoku hā atu meiate kimautolu, kole fakamolemole atu. Tuku ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakakato ʻetau ngaahi tonu. ʻI heʻetau lotu ʻo toko, ʻoku ou kole atu ki he faifekau ʻo e vāhenga, Pita Lehaʻaʻuli, ʻo meʻa mai ʻo fai haʻatau lotu, tāpuaki, ʻo e ʻamanaki ke tau tafoki atu ki hotau ngaahi ʻapi. Ko e tauange ki he ʻOtua Māfimafi, ke lava lelei kitautolu. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē ngaahi kolo ʻi heni, ʻi Havelu, ʻi Uafu ko Vuna, ʻi Kolomu, he ko ia meʻa ʻoku ʻofa. ʻOku ʻofa atu ki kimoutolu kotoa pē, ʻIkai ke lava. Kole ki he faifekau vāhenga. ʻE lava fakalotu mai kitautolu. Ko e ko ʻetau ngata. ʻE lava lelei pē, ʻe tuku pē e taimi, ʻe fakamahamahá. ʻOfa ke fai tāpuekina ʻa kitautolu. ʻOfa. Mālō. Tau lotu. Tau lotu. ʻOtua māʻoniʻoni. ʻAfio ʻi hoʻo ʻafioʻanga. Tuku muʻa ʻEiki ke mau toe fakataufolofola ki hoʻo ʻAfio. Fakamahino ko koe pē ʻOtua ʻoku mau hū mo lotu ki ai. ʻOku mau fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi ko ʻetau kau ʻi he pōpōni. ʻA ia ʻi ha kātoanga, ʻa ia ʻi ha fakataha ʻoku ke ʻi ai, ngaahi kātoanga ʻi he fiefia. ʻIkai ko ia ko e kātoanga ʻi he māfana, ʻikai ko ia ko e kātoanga ʻi he melino. Ko e hā ʻiate kimautolu he pōpōni, ʻa e mataʻikoloa. Mau ikuna e ngāueʻanga ʻo e pōpōni, koeʻuhi ko ia. Ka ʻoku mau ongoʻi ʻemau hanga atu, ko e hanga atu e kau angahala ki he māʻoniʻoni. Mau kole fakamolemole ki hoʻo ʻAfio. Kapau naʻe ʻi ai haʻamau ngaahi fakafiefia, ka mo homau ngaahi tōʻonga ʻoku mau fai he pōpōni, ʻoku taʻehoa mo taʻetaau ki ho finangalo, ke ʻaloʻofa mai ʻo fakamolemoleʻi ange kimautolu. Ka ke tali ange siʻemau ngāue, mo ʻemau siʻi feinga ʻoku fai he pōpōni, koeʻuhi ke fakalāngilangiʻi ʻaki e ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOtua, fofonga mai kiate kimautolu, ʻamanaki ke mau mātuku he efiafi ko eni ʻOtua, mau kole ki hoʻo ʻAfio, mātuku mo hoʻo ʻAfio, ʻave kimautolu ki he potu ʻoku mau ʻi ai, he fonongaʻanga ʻoku mau fai. Mau tautapa mo kole koeʻuhi ko e foaki ʻo e ngāue ʻoku mau fai he pōpōni, koeʻuhi ʻEiki ke langa ʻaki e ngāue ʻa hoʻo ʻAfio. Tuku muʻa ʻEiki ke ʻaonga ʻemau foaki, ʻemau ngaahi ngāue he pōpōni. ʻIo pē ʻOtua, ʻa e ngāue naʻa mau fai, ko e ngāue faingataʻa. Ka ko ʻemau fakalāngilangiʻi ʻa e ʻAfiona, makatuʻunga ʻemau ikuna e pōpōni. ʻOtua, ʻoku mau kole ki hoʻo ʻAfio ke tāpuekina fakafoʻituitui ange kimautolu, houʻeiki ʻo e siasi, kae ʻumaʻā e pule vahefonua, kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē ʻoku mau nofo ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. ʻIkai ko ia pē ʻOtua, mau kole ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko ʻapongipongi na mo hono ngaahi ngāue fakalaumālie, ke ʻafio e Laumālie ʻo hoʻo ʻAfio. ʻOtua, e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke fakakakato ʻeku loto vaivai, tuku muʻa ʻEiki ke fakakakato ʻe he ʻAfiona. Mau kole ngaahi lelei ni ʻi he huafa ʻo Sīsū ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tāpuaki ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻaloʻofa ke mau tutuku ia pea ʻo na hili, kae fai pē ʻo taʻengata.